Shakespeare. À lui, la baguette magique, le pouvoir de tout enchaîner. Il riva la nature au pli de sa tunique et la création a su le couronner. Milton. Son esprit était un pactole dont les flots roulaient de l'or pur. Un temple à la vertu dont la vaste coupole se perdait dans les cieux au milieu de l'azur. Thomson. Après le jour, la nuit obscure. Après les saisons, les saisons. Ces chants qui sont gravés au sein de la nature iront de l'avenir dorer les horizons. Gray. D'un vol grandiose, il s'élève. La foudre, il la brave de l'œil. Le nuage orageux, il passe, puis s'enlève, lumineuse traînée au sein de son orgueil. Burns. De la lyre de sa patrie, il fit vibrer les plus doux sons, et son âme de feu, céleste rêverie, se fondit dans des flots d'admirables chansons. Southey. Où règne la nécromancie dans les pays orientaux. Il aimait promener sa riche fantaisie, son esprit à cheval sur les vieux fabliaux. Coleridge. Par le charme de sa magie, au clair de la lune, le soir, il évoquait le preux, et du preux, la vigie, la superstition, hôte du vieux manoir. Wordsworth. Au livre de philosophie, il suspendit sa harpe un jour. Là, placé près des lacs, il chante, il magnifie, dans ses paisibles vers, la nature et l'amour. Campbell. Enfant gâté de la nature, l'harpe polit son vers en chanteur. Il sut pincer sa lyre, et gracieuse, et pure, pour amuser l'esprit et réchauffer le cœur. Scott. Il chante, et voyez, là s'élance le roman que l'on croyait mort, et la chevalerie, et la dague, et la lance sortent de l'arsenal poussés par son ressort. Wilson. Son chant, comme une hymne sacrée, s'infiltre de l'oreille au cœur. On croirait qu'il vous vient de la voûte éthérée la voix d'un chérubin, d'un saint enfant de cœur. Emmons. Elle ouvre la source des larmes et les fait doucement couler. La pitié dans ses vers, elle a les plus doux charmes et le lecteur ému s'y laisse affrioler. Shelley. Un rocher nu, bien solitaire, au loin, par-delà l'océan, crevassé par le choc des volcans, du tonnerre, voilà quel fut Shelley, l'audacieux titan. Hogg. Vêtu d'un rayon de lumière qui sut voler à l'arc-en-ciel, il voit fées et lutins danser dans la clairière et faire le sabbat loin de tout œil mortel. Byron. La tête sainte de nuages, ses pieds étaient jonchés de fleurs. L'ivresse et la gaieté, le calme et les orages trouvent en ces beaux vers un écho dans les cœurs. Moore. Couronné de vertes louanges, et pour chaque œuvre tour à tour, Moore, dans les bosquets, se plaît avec les anges, à chanter les plaisirs de son Dieu, de l'amour.